sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja Iran, Israel ar Amerikar dormiyani mare larái óiye de híinore kounoci hísafe baittam mare hoiyum buli acá gorír. Óile sáte mare uggúa usol tokkar Iranor zimmadarore Israelor hámlar zoriya mori giyégoi, ziba security chief Ali Larijani hoóde ibá adda, ar uggúa ziba niki Basij force asé de ibar commander Gulam Reza Sulaimani hoóde, itara dunúzon mori giyégoi hoóde yiánore Iranor hóbor mutabek zana giyé. Ar siyasi ziín lidar asé iínor foronor zoriya endilla bicí deri foijjonto siyasoti halotor mare Iranor uggúa mozbut kúñça hísafe zimmadari adai goijjíl de, ibá foronor zoriya ziín diplomesi torika asé, tibilor mare aiyóre mabala hál goronor mare nakamiyab óibo Iranor dá Israel. Kiyólla hoilé Iranor torfóttun ibáye nuclear mabala ziín asé, iínore híbar torfóttun cúru goríyore mabala hál goríbolla kucíc goillíyo, ehón híba zettót nái, larái aró becá bicí barit fare, eén hoiyóre hoór. Ehá ziín niki Iranor hás goríyore zimmadar ókkol asé, iínore Israelor Mossad intelligence agency asé de, itarar torfóttun sai saiyóre hámla ókkol gorér, ar híinoreyó endilla tarar spy ókkol Iranor mare dóriyore aijja ekzon mootor sáñza fúraiyé de yiánoreyó dahá giyé. Ehá Iranor torfóttun ziba niki World Cup asé, ibare 2026ot ziba World Cup asé, itarar torfóttun Amerikar mare kélaibo de híinor bodola ziín niki dhákor dec ókkol asé, Mexico, eçé kélaibolla dorhás goijjé de yiánore FIFA torfóttun reject goijjé, hoóde zendilla entezam accíl héndilla mutabek kéla zaibo, eén hoiyóre hoiyé. Ehá ziyán niki Hormuz doriya asé, yiánor mare endilla añcthuán foijjonto decóttun ziín tel ókkol asé, iínore lizai farer buli hoiyóre hoiyé, ar kintu kina óilde Cinar yuan loiyóre kiniyóre lizai farer de, American dollar loiyóre noó, eén hoiyóre hoór. Ehá ziín niki moijjé de manúic óilde 1444 zon foijjonto Iranor mare Amerika de Israelor hámlar zoriya moijjé, ar Amerikaye endilla aijja 5000 pound ola ziín bom asé, iínore maijjé endilla hoiyóre elan gorér. Ar endilla hámlar zoriya 18551 zon foijjonto fura Israelor dá Amerikar hámlar zoriya Iran agagura 28 tarík Februari lótiyóre óiye eén hoiyóre hoóde dahá za. Ehá Amerikar mare ziín asé, Amerikar torfóttun ki ki goijjé, keén keén óiye eén hoóde óite gile, ziín Iranor dá Amerikar laráir mare uggúa ziba niki counter terrorism squad or uggúa dhoóñr lidar ziba niki asé, ibáye hamottún resign goijjé hoóde yiánoreyó zana giyé, zibar nam Joe Kent buli hoiyóre hoó, US counter terror official buli hoiyóre endilla beggúne zane. Ar híte hoóde Amerikar lá buliyóre Iran hoóde yián honó hótara no accíl, Israelor pressure or zoriya Amerikaye Iranor mare hámla goijjé de, yián sorasor misá hotá hoi, mui zimmadari yiánore decítte ókkolor muúntu añçai no farim, eén hoiyóre resign goijjé de endilla statement or hotá diyé. Baade ódode Donald Trump hoóde ziín niki NATO European dec ókkol asé, NATO allies or dá Amerika loiyóre endilla boniyot no ónor zoriya, ar Amerikar modot maiggé de híyan no manor zoriya, muúntu endilla dec híine buzíbo, eén hoiyóre yó Donald Trump or torfóttun hoiyé, ar hás goríyore Japan, Australia, Doin Korea, baade endilla aró oinno dec ókkolore nam dóriyore hoiyé, baade ziín niki Amerikar embassy ókkol asé, Arob dec ókkolor mazé beggúnore safety security mozbut goríbolla, ar din niki zorurot nái de endilla manúic ókkol beggún wafes Amerikar mazé aái zaibolla buliyóre, ar endilla honnúa asé, ziyata asé nái, inor babote saik goríbolla Amerikar State Department or torfottún order fas goijjé de yiánor yó dahá giyé. Eha, ziyán niki Israel asé, itarar híinore saádo di gile Israelor military ye hoódde, zin niki Basij force odda, zin security chief asé, inore añárar torfottún hamla gorónor zoriya mari felaiyé, baade aró itarar torfottún hoódde Iranor command center zin niki asé, missile site ókkol baade endilla oinno infrastructure ókkol hás goríyore hamlar zoriya nuksan óiye, en hoiyóre hoiyé, ar direct attack goijjé, ar endilla nuksani ókkol óiye de héçe. Iranor torfottún fúañti fúañti juab diyé de héçe. Endilla 100 foijjonto missile ekku fúañti hamla ókkol goijjé, zin foronor zoriya duwa manúic Israelor mazé moijjé en hoiyóre endilla Israele elan gorér. Ar Lebanonor mazé Israelor torfottún endilla beca beci fara ókkol hás goríyore baáir zaibolla, town ókkol háli goríbolla order der, ettu order der 2 gónta baade hamla gorér, endilla gorí goríyore ekku fúañti sairgán Lebanonor farare gónta agottún fúrai felaiyé de yiánor yó zana giyé, ar háñtaro thala wala building ókkolore mari fúrai mari mari mirai felaiyé de yiánor yó dahá giyé. Ar endilla Israelor torfottún Lebanonor mazé 2016 iyóre mone hoóde endilla fara ekkadare uçí zaito hoó, baade inore abar mari mari saf gorí. Baade zin niki ottún hamla ókkol goijjé Beka Valley buli hoiyóre fara asé de yiánor mazé. Endilla zin niki Israeli fous ókkol asé, itarar torfottún beca beci hamla goríyore endilla gór ókkol saf gorí meçi mari milaiyé de dahá zar. Ar endilla Kuwaitor mazé 14 zon foijjonto manúic dóijje de héçe, dui zon Lebanonor hás goríyore Hizbullah lla ham gorédde, ar Kuwaitor mazé fosad goríbolla kucíc gorédde endilla dóijje hoódde inore Hizbullar torfottún inkar goijjé de dahá giyé. Baade há Irakor mazé saádo di gile, Irakor mazé ziyán niki Amerikar embassy asé, yiánor mazé endilla arekbar hamla ókkol aijja drone loiyóre goijjé, ar héçe bútore beca beci nuksani óiye, ar beca beci oin dóre dúa uçédde endilla video ókkol dahá zar. Ar endilla dedún niki Amerikar cisbis ókkol, baade airport ókkol, baade zaga bo zaga endilla de niki mujahed ókkol asé, itarar torfottún Amerikar cisbisor uore hamla ókkol gorér, ar tara kamiyab ór, ar endilla zin niki Amerikar fous ókkol asé, itara yó Kirkuk buli hoiyóre uggwá group ziba niki asé, itarar uore hamla ókkol goijjé en hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar ziyán niki Saraya Auliya Al Dam buli hoiyóre asé de, itarar torfottún operation beggín Amerikar embasir hélaf endilla hamla ókkol goijjé buli hoiyóre yó endilla zimmadari loi. Ar zin niki Irakor tel ókkol oinno mikká liza ba niyala din asé, in bon gorí felonor baade ehón noiya ekkada rasta loiyóre endilla kúille kiyólla, ziyán niki Hormuz doriya asé, yiánore bon gorónor zoriya zin Irakor Bogdad odda Erbilor zin niki tel ókkol asé, inore arekbar cúru goijjé, pipeline solaiyóre Kurdish zaga ziyán niki asé, yiánottún Turkir ziyán niki Keyhan Port buli hoi zaga asé de, jahazgát, yiánottú taiyóre endilla oinno mikká tel ókkol supply gorér buli hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, zin niki Iranor torfóttun hás goríyoré Israelor mazé hámla ókkol gorédde ín direct zaiyóre foredde. Yíanolla pablikor matá bicí dhila ói zargói, ar hókumotor uore guzoriyóre hoódde tuáñra añárar hefazot gorí nofaror, añáre rasta gorí do, endilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar héndilla ziín niki Israelor pablik ókkol asé, ítara hoódde ziín Iranor mesail ókkol aiccé, ín direct góror mazé foriyóre, 32 tala góror mazé foriyóre, meçir mazé direct gañt gorí felaiyé, ar sefti zaga tole zaibolla saileyó mouka nofair, endilla manúic ókkol becá bicí toklifor mazé, ar becá bicí manúic moijjé, yíanolla buliyóre, endilla hókumotor torfottún ziín niki mesailor sairen awaz gónḍi baijjar, ibá thaimor uore nuaiyér, yíanolla manúic ókkol jan basaiyóre gólibolla yó thaim nofar, endilla Irane Iron Dome system or torfottún air defense system e protect gorí no fare fán, hé torika loiyóre mari, endilla de niki Israelor rajdán Tel Aviv asé de yíanore sáf goríyore faní gorí féle de yíanore yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar endilla zodi lagatar marat táke de óite gile sáf gorí Israel faní ói zaibo goi, endilla yó hoódde dahá za. Ar de niki Iranor security chief Ali Larijani, the Basij Force or commander Gulam Reza Sulaimani moijjé de yíanor bodola mare endilla IRGC torfóttun wafes juwafó diyé ar ekku fúañti 100 mezailore endilla hámla ókkol goijjé buli hoiyóre IRGC torfóttun elan goijjé de yíanore yó zana giyé. Ar tará cóhid óiye de héndilla kimoti lidar ókkol ar Allar bonda ókkol ziíne Allar rastat mare nizor jan kurban goijjé, cóhid óiye, itarar kurbanire honóttor mare fora no zaibo, inor juwab diya zaibo. Ar héndilla añárar lidarore maronor mani óilde Iranore ar ettefakot aniyóre Allar rastat mare muúmikká lizai ettefakor sáte mukabela goríbolla mozbut gorédde kafere eén hoiyóre yó juwab diyé. Ehá fúañti fúañti endilla ziín niki hámla ókkol goríbo, iínore honóttor mare no foráibo, eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá zibá niki endilla hámla ókkol gorónor zoriya lidar ókkol moredde héçe, zibá niki Turkir president Recep Tayyip Erdogan hoóde ibár torfóttun endilla ekkada statement bair goijjé, ziínor mare hoóde Israel hoóde yíane endilla nizore nize duniyar mare beggúnottún aró dhoóñr ar endilla zare mone hoó tare ímmikka galai félai faribó, e buzá loiyóre endilla ziín Arob dec ókkol asé, iínor mare fozzat ókkol féladde, eén hoiyóre yó hoiyé. Añára beggúne zani de tará foila sáator mare Gazar mare hámla goijjé, baade Yomonot goijjé, baade Lebanonot goijjé, ehón Iranor mare hámla gorér, ziín tará nize baze hás goríyore nizor safety security re báfa loiyóre gorédde, eén hoiyóre nathok gorédde. Kiyólla aró híba yó hoódde, zettót mare global system ziín niki duniyar kanun ziín asé híinore banaiyé de World War II baade lotiyóre, ehón history mutabek saá de óite gile híba yó honó hás no der, beggúnottún muúntu aiyóre mamela iínore uzu gorá foribó. Kiyólla hoilé Israile añárar foila kebla ziyán niki Al Aqsa mosjid asé, yíanore aijja 17 din foijjonto Romzan Córifor mare bon gorí félaiyé, ziínor mare tará hás goríyore pablik ókkolore rastar mare nomás foribólla mojbur gorí félaiyé, ar héndilla dórmore muúntu diyóre tará hámla ókkol gorédde iínore. Iín saái sitiyóre tará gorédde, bol gorédde, eén hoiyóre yó hoiyé. Yíanolla buliyóre endilla bol iínore báñgon nan becá beci zoruri, ar zoruri ziín niki asé, iínore duniyattún buzón nano ehón thaim aigiyé goi, endilla taráre ettorfiya goríyore mara, endilla rakí no faribó, eén hoiyóre Recep Tayyip Erdoganor torfóttun hoiyé de yíanore yó zana giyé. Ehá, zibá niki Iranor Parliament Speaker Mohammad Bagher Ghalibaf zibá niki asé, ibár torfóttun hoódde, añára honóttor mare añárar uore endilla entezam goríbolla ducmonoré ejazot no di, ziín añára mesail ókkol launch gorír, iínoré añára system zibá niki asé mesail launch goríbar, ibáre bodoli félaiyé. Foila tará hámla gorónor baade lotiyóre añára tarár torikare buzíyore, tarár moncáre buzíyore, añára híinoré system lari félaiyé, torika areggúa estemal goijjí. Añára honíkkor loiyóre larái goittó no sai, ar añára larái ibáre cúru goijjí de no, añáráre añára hefazot gorídde, añára héndilla tará háreggúa hámlar juab dhabol goríyoré diyum. Ar añárar fóuj ziín niki asé, itará din bodin tarár hámla ókkolóre ottú taiyóre fúçar, ar tarár ducmonor drone zedún niki asé, iínoré hótom gorér. Zendilla óibo goi, tará zendilla takotola, zendilla advance system óibo goi, añárar technology ye iínoré hótom gorér, local technology ye gorér de, añáráttu honíkkor udaijja technology no lager, Allar bol loiyóre añára gorír. Iranor torfóttun honó tom mari endilla fuan bol hísafe nogoré. Ar Iranor torfóttun foóila ekbar añára razinama tebilor mazé aiyóre hál goríbolla kucíc goijjílam ar mainnílam, ar yíanolla bóliyóre añára arekbar hámla gorí faredde. Ehón Donald Trumpor torfóttun endilla din bodin, dinor mazé hoekbar gorí goríyóre duniyar muúntu misá hotá ókkol hoódde, tuáñra duniyai thíyaiyé dekór, ehá hín tuáñra duniyai thíya gobá asó. Ar din niki yar agor hámla asé iínoré endilla Irane bosbana kobul goijjé dé, duniyar muúntu, duniyaré izzot goríyóre duniyar muúntu hotá diyé dé yíanolla. Kintu híino Iranor ahéri hámla gorónor baade ziín ducmon ókkol asé, ehá ducmone yar age añára hámla goijjíl dé híinottún sóbok nolo, ar hítara gadá, hítara nobuzé, ar mottó miliyóre ódode añára Iranor uore hámla gorér. Ar ziín niki Epstein scandal file asé, Epstein file asé dé híinor mazé Amerikar gang iínottún ki ki asé hoói nofarí, kintu tará iínoré kontrol goríbolla torika areggúa estemal gorí Iranor uore hámla gorí aiyédde. Añárar ducmonor ziín niki endilla entezam accíl dé Iranoré 72 góntar bútore hótom goríbar, kintu ehón notija saá dóite gile hár ekka de Amerikar bes ziín niki dhákor dec ókkolot asé, iín beggín fana ói giyé goi. Ar ítara becá bicí misá hotá ókkol dinor mazé hoekbar goríyóre hoór pablikore buz dibolla. Añára hámica hás goríyóre dhákor dec ókkolore hoóat así, ziyán Amerika asé, ítara tuáñralla bóliyóre hefazoti entezam aníbo dé honó tót no, aijja tuáñra soó yíanor notija. Ar tará héndilla zedún niki hámla ókkol mukámuki faiyé, irójjúa fattór loi faiyé dé dekór. Yíanolla añára nizorgín nize hefazoti entezam zaga yíanor mazé nizor local system loi security dá códorir beggínoré añára moncá mutabek añárar faisala loiyóre gorí fariyum. Ar zonor udáijja zindigi añárattún nolagibó. Yíanolla bóliyóre 58 nomboror zibá niki True Promise fo asé dé ibáre Ya Ali Asgar buli hoiyóre nam diyóre añárar torfóttun hás gorí ziín niki gura baicca ókkolore kotole am goijjé dé iínor name añárar torfóttun maijjé. Éçe bútore Israilor Nahariya, baade Shamis, baade Tel Aviv, baade Al-Quds, baade ziyán niki Amerikar din army base ókkol Victoria mazé asé, baade Ali Al Salim, baade Al Kharj, baade fañs tala wala jaház asé dé yíanot, baade endilla híinor kile maijjé en hoódde gile precise missile pinpoint loiyóre maijjé, baade super heavy Khorramshahr system ziín niki asé iín, ar uggúa warhead, yáni ki uggúa missile-or matá híinor mazé 2 ton foijjonto endilla barud boijja asé, iín hottór zaga ókkol borbad zaibo dé, iín beggíne zane. Ar héçe bútore multi warhead ó asé, ziínore niki Godor buli hoó, baade Fatah ziín niki missile asé, iín 2500 mail foijjonto za, baade Khaibar Shekan ziín asé, baade medium range Fatah ziínore niki dhákor dec ókkolor mazé marer, baade Qiam system loiyóre, suicide drone loiyóre, hás goríyóre hámla gorónor zoriya añára alhamdulillah Allaye kamiyab goijjé, en hoiyé. Aijja hás goríyóre ziín niki Israilor zaga ókkol asé, iínor mazé drone dá missile loiyóre endilla hámla gorónor mazé añára kamiyab óiyi. Baade 50 nomboror zibá niki operation asé, ibá mariyó, zibá niki Ya Haidare Kharar buli hoiyóre nam di maijjé, ziín niki baade Shames, Tel Aviv, baade Al Quds, baade Amerikar ziín niki base ókkol asé, Al Udeid ziyán Katarot asé, baade Ali Al Salim Furujiya, ziín Dubai mazé, Erbilor mazé, héndilla ziín Irakor Erbil asé, eçé ziínore hás goríyóre bicí yar age estemal nogorí dé, héndilla missile ókkol estemal goijjé, ziínor zoriya tará rukonor mazé nakamiyab óiye. Ar añáráre Allaye kamiyabi diyé, ducmonor juab hámaká diyóre zaiyum, añára aró mozbut óiyore Allar nam loi, Allar rastar mazé noóile cóhid óiyum, noóile taráre hótom goríyum buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó dahá za. Onorá bái ende beggúne buzí faijjó buli acá gorí, añí oddúr mazé onoráttu bidai sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.